Ovo je ta čitka gera. Šidna dvaja jurde, pešno, stiga stasija. Kos kajce mestit, se on se mõte. Se kos kajce, ma ei usu seda asja. Ei tule meile keegi appi, see on ilus jutt ainult. Ei, no uskumine on ilu enda teha, aga need on konkreetsed plaanid, need on konkreetsed kokkulepped, mis meil täna on tehtud. Tulin 10 aastat tagasi Tartust ära. Nüüd ma jään sinna jalgu, sinna Nursipalusse. Kurat, ma olen vana mees, ma ei jõua enam uuesti ehitada. Saan aru. Mulle ka ei meeldiks täna. Mulle sa loed, et sa aru saate. Sa jään ilusti räägit, et saate aru. Aga mis te tahate, et ma teile ütleksin? See sõjahüsteeria käib hommikust õhtuni ja veel öösel ka. Nagu ma alguses ütlesin, mina ei taha sõjahüsteeriat külvata, aga me kõik näeme seda, mis täna toimub. Ja kõige tähtsam meie jaoks on siiski olla valmis. Et juhul kui meie tore naaber peaks meie maid himustama hakkama, siis et me oleksime ikkagi valmis ennast kaitsema. Ma saan sellest...